Kita lanjut ke tempat berikutnya. Satu nomor di luar kala di dalam menangi. Dan kita tinggal terbaru dari Hari Barintang. Apa kedimangan kini badanlah hangui rasa tabaka di matumbuh sinan disiangi di mama lintang sinan diadoki di mata sangkut sinan kabamalam upang bananang sadang sari sari batenggang dinang sana tak tampak hati kare nan kababanggakan leno badan jaga bahiraukan kota lagi tangguh di badan surat sedang di awal untung nan malam gelap bapa sujud padolah rambut di dalam jaduk dan indahku jodoh lah diranungkan lah ditanamkan hati menangi jua padolah rambut di dalam jaduk dan indahku jodoh cincin permako di jari mati baik kejo timpago dek pandai melinggokan padu bakilah jua hati jo jantung lahakui dek pandai mengaukan nampak nyata jua hati jo jantung lahakui dek pandai mengaukan nampak nyata jua. Masih berlanjut bertajuk dua adalah di dalam manangi bersama ajar kita masih bersama Om Yudi. Bananang sadang sari sari batenggang dinang sana tak tampak hati kare nan kababanggakan leno badan datang kahiraukan kota sakit tangguh ibadah surat kadang di awal untung nan malam gelap bapa tujuan padolah remuk di dalam dada dan indahku jodoh
lah direnungkan, lah ditanamkan hati matang hijau. Padolah rembu di dalam dado dan indah kunjung rado. Cincin permata di jari mani, baik kejo timpago, dia pandai melenggokan, mangko bagilah jo, hati jo jantung lah hangoi, dia pandai membawakan, nampaknya tenang jo. Hati jo jantung lah hangoi, dia pandai membawakan, nampaknya tenang jo. Ketika tebang manis setelah berlalu dari sesi